Lambi Sembide Haina Khongjang Changsinba mari Phajinkhiba Thadorakhre Mongsanggaidagi hauraga samurau fauna chatliba mayai lambi gi fibam fatraba lambi sembiyo haina Khongjang Changsinbada Wangoi Police Station na Phajinkhiba maira paibi mari ngasi numidang wairam Thadorakhre makhoi mari Thadoraklaba matungda Wangoi Police Station mamangda PWD Executive Engineer NH1 laktuna mayai lambi apunba lupki ima ibel singa wari sanaduna lambi athubada semba haunaba taksinki maduda athuba matamda semlagani haina thajaba pirame hairi athubada lambi semlaktaba taragadi makhatana akanba Khongjang changsingani hairi police na fajalaba matungda Thadorakhraba maira paibi singa dudi huidrom zoirani huidrom kodom Oinam Soro Amadi Kuraizam Thoichani Makoi Phajinkhraba matungda Khongjang loisingna Thadorau haina Wangoi Police Station mamangda Khomjinkibani